Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ana inu dzisungeni osapembedza mafano. Ndipo Yohane akusiyanitsa machimo awiri lero. Tchimo lodzetsa imfa komanso pali tchimo lina losadzetsa imfa. Koma chachikulu chimene tifuna tikambirane lero, Yohane akukamba zoti pakati pathu pachuluka abodza. Tikang'ana kuchokera nthawi ya Christmas kufika tsiku la lero, Yohane akubwereza mutu oti wabodza, deception, wabodza. Ndikulandireni abale ndi alongo, pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndiloweruka kutsatira chaka cha Epifania, ndipo ndi pa 10 January chaka cha 2026. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane, mutu wa 5 ndi 14 kulekeza 21. Tikapempha kanthu kalikonse timadziwa kuti tilandira zimene tapempha. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Mwanamanga kuchokera ku St. James Chilomoni Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 149. Ndipo mawu athu amumthenga bwabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, tili mmutu wa 3 ndi 22 kulekeza 30. Iye azikula ine ndizichepa. Mulungu akutikodola kuti timve mawu ake ndi kusintha moyo wathu. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tikhale limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Timalimba mtima pamaso pa Mulungu popeza kuti amatimvera tikapempha kanthu kalikonse komukomera. Yohane 5 ndime ya 14 kulekeza 21. Okondedwa, timalimba mtima pamaso pa Mulungu popeza kuti amatimvera tikapempha kanthu kalikonse komukomera. Ndipo ngati tikuziwa kuti amatimvera tikapempha kanthu kalikonse, timaziwanso kuti talandira zimene tapempha. Wina akaona m'bale wake akuchita tchimo losadzetsa imfa, apemphere, ndipo Mulungu azampatsa moyo m'bale wakeyo. Ndikunenatu za ochita tchimo losadzetsa imfa. Koma lilipo tchimo lodzetsa imfa. Za tchimo limenelo sindikunena kuti apemphere ayi. Chinthu chilichonse chosalungama ndi tchimo, koma pali lina tchimo losadzetsa imfa. Tikuziwa kuti aliyense amene ali mwana wa Mulungu sachimwira. Yesu mwana wa Mulungu amamusunga, ndipo woyipa uja sangamukhudze. Tikuziwa kuti ndife ake a Mulungu ndipo kuti onse odalira zapansi pano ali m'manja mwa woyipa uja. Tikuziwa kuti mwana wa Mulungu adafika, ndipo adatipatsa nzeru kuti timudziwe Mulungu woona. Ndipo tili mwa Mulungu woonayo, chifukwa tili mwa mwana wake Yesu Khristu. Iyeyo ndiye Mulungu woona ndiponso moyo osatha. Ana inu, dzisungeni bwino osapembedza mafano. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 149. Imbirani chauta nyimbo yatsopano. Imbirani nyimbo yotamanda Iye. Pa msonkhano wa anthu oyera mtima, Aisraeli akondwe ndi mlengi wawo. Anthu a ku Ziyoni akondwerere ndi mfumu yawo. Atamande dzina lake povina. Amuimbire nyimbo yokoma ndi ng'oma ndi pangwe. Paja chauta amakondwera ndi anthu ake. Amawalemekeza anthu odzichepetsa, powagonjetsera adani awo. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga pabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira ake adapita ku dera la ku Yudeya. Adakakhala nawo kumeneko kanthawi, ndipo ankabatiza.
Yohane nayenso ankabatiza ku Aenoni pafupi ndi Sarimu, chifukwa kumeneko kunali madzi ambiri. Anthu ankafikako iye nkuwabatiza. Pamenepo nkuti Yohane asanaponyedwe ndende. Ophunzira ena a Yohane adayamba kukangana ndi Myuda wina pa zamwambo akudziyeretsa. Choncho ophunzirawo adadza kwa Yohane namuwuza kuti, "Aphunzitsi, onanitu munthu uja amene anali ndi inu patsidya pa Yorodani, yemwe uja munkanchitira umboniyo, nayenso akubatiza, ndipo anthu onse akuthamangira kwa iye." Yohane adati, "Munthu sangalandire kanthu kalikonse ngati Mulungu sampatsa. Inu nomwe ndinu mboni zanga kuti ndidati sindine mpulumutsi olonjezedwa ujayi, koma ndine otumidwa patsogolo pake. Mkwati wa mkazi mwini wake ndi mkwati wa mwamuna, koma bwenzi la mkwati wa mwamuna limayimirira pafupi nkumamvetsera. Limakondwa kwakukulu likamva mawu a mkwati wa mwamunayo. Momwemonso ine ndakondwa kwakukulu. Iye ayenera kumakula, ine nkumachepa." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndimakondwera pakati pathu anthu amene amagwira ntchito kapena business, ukakumana nawo nkumakamba zabwino za kuntchito kwawo. Ndipo kuntchito kwathu timadyera limodzi, abwana athu ndodzichepetsa, ndipo amatha kudya nafe mmemo, abwana athu akagula anthu ochimbatata amatha otigawira. Tamvapo anthu ambirimbiri akukamba zabwino zoyamikira zotama atsogolerawo, abambofumu athu, munthu odzichepetsa, apampomwera apamposamba. Komanso pali ena amakamba the opposite. Iyi zili kuntchito kwathuko, aya abwana aja msamangu waona chonje, munthu ovuta. Zochitika pakati pathu. Koma chimene chimapangitsa kuti atsogoleri akhale abwino kapena oyipa ndi chani? Because leaders have the potential to diffuse or escalate tension at workplaces. Nkhani zimene zimapeza adindo pakati pathu zimatha kupangitsa kuti pamalo a ntchito pakhale pokoma kapena poyipa, kutengera ndi kuti abwanawo nkhanizo akazilandira amapanga bwanji. Izi tikuziona mmawa mu Uthenga Wabwino. Anyamata ena amene amenda ndi Yohane akazitape akubwera kwa Yohane afuna mudanitse Yohane akantha Ambuye Yesu. "Aphunzitsi, onanitu munthu uja munambatiza uja, nayenso wamba kubatiza, akupanga zimene inu mmapanga, akukoka anthu ambiri ndipo anthu akumutsatira. Onani aphunzitsi." They were expecting John anene kuti good boys mwanduza tendithane naye. Iye munthu amene uja musantsatire ndoyipa, munthu amene uja ndolephera. Yohane mmalo mwake akutamandira Ambuye Yesu. Iye uja azikula, ine ndizichepa. Akulolera kutenga malo ake Yohane. Ndi chitsanzo chabwino kuti pamalo atsogoleri tili ndi kuthekera kuthetsa nkhalidwe oyipa kapena kupititsa patsogolo nkhalidwe abwino. Malingana ndi zomvaiva zikabwera timazipanga hando bwanji. Tilipo atsogoleri ena timavomera mabodza amene adanitsa mabanja anthu, amene athetsa ntchito za anthu, amene apangitsa tamba kale kuona mboma mwa anthu ena, inde ena amagwira ntchito mwandale, koma anthu ena asamutsidwa literally simply because akanenera kuti awa sayenda nafe, awa akubatizanso, awa apampomwera apamposamba. Iyo ndi nkhani ya tsiku lina. Chimene ndimafuna titsindike tsiku la lero ndi tikangana mthenga wa Yohane, chifukwa posachedwa apa tikuthana naye Yohane makamaka kalata iyi. Tikafika mulungu wa mawa tichita chaka cha Ambuye Yesu, ubatizo wa Ambuye Yesu, kenaka tilowa chaka cha chipembedzo choyamba, ordinary time. Ndi leroli ndimafuna titsindike kuti tikangana the recurring theme chimene chakhala chikubwerabwera ndi kalata ya Yohane, akukamba za bodza, musamale ndi mabodza, deception. Tukamba kumene mu Uthenga Wabwino akukamba zokhazokhazo. John is persistence over the sin or the vice of deception. Choyamba akufuna kuti ife tikhale nawo mtima omati chilichonse chikachitika tizipanga discern chimene ndamva. Kupanga discern ndiye kuti ndamva zakuti ndizilingalire ndiziganizire, kodi zimene zija ndizoona, atuza zija ndizoona, nanga zimene ndikuphunzirapo ndi chani. Chimodzimodzi kandi mma communities amene timakhala tipange resist deception. Zimaoneka bwanji? What are the signs and changed life? Kuti tidziwe kuti apapa pali zachinyengo zabodza, ndi pamene anthu timakhala moyo osafuna kusintha. Makamaka kandi mu Uthenga Wabwino tiumve chotani, basi ife timafuna tizingokhala pomwe tinaliripo. Abwera ansembe awachoka papalisha, abwera ansembe awa moyo wathu basi kungo udangoyima pena pake.
Kapena tikamalandira mthenga wabwino timafuna tizingomva za mthenga otisangalatsa, tipeza chuma, tipeza kutchuka, tipeza machiritso, tipeza zakuti. We don't want a challenging gospel. Kapena ifeyo alalike reliance on emotions. Kukana kulalika za kutembenuka mtima, kufuna kungolalika za miracles basi. Ngakhale pa business kumene kumangotchuka ndi kufuna kupanga phindu lambiri osalabada za moyo wa anthu, deception, unethical practices zimene zimachitika zosagwirizana ndi umunthu wa ungwiro ayi. Kumaona ngati business ikupambana koma tikuyenda njira zamadulira kwabera anthu sikero ndi zina zotero. Mbanja kumene kuti muli chinyengo zimaoneka mwa njira zotani, mwa zina kukana kukambirana crucial issues, kufuna tizingocheza zapamwamba. Wina akambitsa nkhani yayikulu, kodi tsogolo la nali ndilotani, kodi tsogolo la banja lathu ndilotani. Aliko akhristu ena ndikukamba pano akhala zaka mwina 7, 10, 15 mbanja la chikatolika koma sakufuna ukonza ukwati. Amatika amayi akayambitsa kuti abambo ake auje tilitu ndi ana atatu, muganiza bwanji za masakramenti kuti sitizilandira, abambo amango yambitsa nkhani ina sikuti basi timati kuchepsya tikambiranabe nkhani imene ndakuza ndidzakambirana. Ena they are on separation, basi abambo adango amanga amayi kuti ize chakaphu 2 years nkumata ize nakuza kuti tibadeka kaye kudaba kuti alesa kukhala nyumba yake wina nyumba yake, kukana kukambirana crucial issues. Emotional manipulation zimakhalanso pakati pathu kuti basi wina wake kumampangitsa kuti azidzimva olephera, azidzimva odalira wina wake kuti sangathe kupanga china chake pa iye yekha. Mmaubale kumene chinyengo chimaoneka pamene ena amangofuna kukhala mbali yathu akazindikira kuti apezapo phindu lina lake. Mabodza kumene pakati pathu, compromise over growth, kuti basi abola ndapeza izizi zinazo ndizona patsogolo. Yohane lero akuti china chake mwa ife chife kuti choona ndi Ambuye Yesu azikula. He must increase and we must decrease somewhere. Obwino tikalola kuti zina zife mwa ife ndena kuti kukula ndi kukhwima nzeru kumayamba kukhazikika. Choposaposa tiphunzire kumazilola zinthu zina kuti zizipita. Yohane anadziwa kuti ndapanga mbali yanga, tsopano ndi nthawi ya Ambuye Yesu to shine. Ndalole ashayine, ndalole agwire ntchito, ine ndilole ndagwira ntchito yanga, nthawi yanga yakwana. Letting go. Nthawi zina anthu timafuna basi tizingoyimba gule iya imafika nthawi. Amatero otu Angerezi kuti chodziwa ovina chimatuluka dansika dakoma. Tilipo ena tidononga zinthu osati zinthu zikanatha kuonongeka koma chifukwa tidapanga overdo the things. Allow certain areas of your life to grow, but that can only happen zina zake zitafa. Ambuye Yesu amanena mu uthenga wabwino, mbewu ngati sigwa nthaka ndi kufa imakhalabe imodzi yomweyo. Tiphunzire kwa Yohane mmene tingakhalire ndi anthu pokana mabodza, podziwa zizindikiro za mabodza ndi kuyesetsa ife eni kukhala break imene imathetsa mabodza. Chifukwa ine ndikalira ndira bodza nkulisunga, bodza lija limachepa ukali wake, ndulu yake. Koma ndikalira ndira bodza ine ndikugawana ndi uyu ndikagawana ndi ena, ndi mujambuto yakalulu imankira kukula. Tipemphererane tsiku la lero kuti Ambuye wathu akufuna akule mmoyo mwathu. Akakula abwera ndi madalitso ake. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.